On pourrait, si tu le veux, essayer un instant de se voir au fond des yeux pour s'entendre un moment sans se retourner jamais, visiter des paysages où l'on se rencontrerait pour entamer un voyage. Tu sais, l'amour, c'est comme là-bas, les pyramides ont mis du temps à se confondre à ces nuages où le grand art prendra le temps de nous reconnaître, de nous aider à nous aimer, surtout le temps de se connaître, tout aussi bien se supporter. Et si on essayait, c'est juste une idée comme ça. Je ne veux pas te plaire, non, je veux juste faire le pas. Je ne parle pas d'amour, c'est juste pour parler un peu d'autre chose que d'amitié, d'autres fleurs que des lauriers. Fini les fleurs jetées en l'air, la cigarette après l'amour. Tu ne sais pas ce que l'on perd en ces instants là sans retour. Et si on essayait de construire ensemble, et si on essayait un semblant d'alphabet. Et si on essayait, c'est juste une idée comme ça. Je ne veux pas te plaire, non, je veux juste faire le pas. Je ne parle pas d'amour, c'est juste pour parler un peu d'autre chose que d'amitié.